Schéine gudde Moien, mir si rëm am Auto. Mir hunn eis gemittlech Hütt zu Hwamstangi verlooss a mer fuere lo e gutt Stéck, zwou Stonne sinn et haut déi mer fueren, ganz an de Weste vun Island op Stykkishólmur oder bei Stykkishólmur op alle Fall. Eist Zil haut ass de Kirkjufell fotograféieren ze goen a filmen ze goen natierlech. An jo, mir si mam Auto ënnerwee, bis dann am Westen. Sou, mir sinn zu Grundarfjörður ukomm. D'Wieder ass relativ gutt. D'Meedcher sinn schonn eng Kaffi sichen an da gi mer mol e bëssen duerch d'Duerf kucken, wat et hei ze gesi gëtt. Dat war mat deem Duerf wou mer elo sinn. Mir sinn zu Grundarfjordur an d'Sonn steet nach héich um Himmel heihannen, obwuel mer, wéi vill Auer hu mer, hat mer gesot? Hallwer 9 hunn. Mir hunn hallwer 9 an d'Sonn ass nach ëmmer mol net am Gaang ënner ze goen hei. Et ass esou hell bis 12 ongeféier an dann ass et esou bloen Himmel bis eng, dann ass et vläicht zwou Stonnen däischter an da fänkt d'Sonn scho rëm un opzegoen. An elo gi mer an den Auto an da fuere mer bei de Kirkjufell. Mir sinn ukomm beim Kirkjufell. Hei ass en, dee spatze Bierg do am Hannergrond. A genau hei vis-à-vis vum spatze Bierg si Waasserfäll, 3 Stéck. An déi kritt een op d'Foto normalerweis top drop. Dat heescht vir déi Waasserfäll an am Hannergrond de Kirkjufell do. An Kirkjufell heescht op Lëtzebuergesch souvill iwwersat wéi Kierchbierg. Gesäit net grad esou aus wéi eise Kierchbierg, mee op d'mannst, op d'mannst genau esou schéin, wann net souguer e bësse méi schéin. Dat war eisen Dag vun haut esouwäit. Mir sinn aus dem Norden vun, wou si mer komm, vun Hvammstangi si mer hei erower komm, ganz an de Westen. Ech hoffen de Video huet iech gefall, wa jo dann loosst eis e Like do an wann der wëllt gesi mer eis da scho muer erëm.